Yesu akubwela posachedwa, wowaima pakhomo wayandika, wondikonzekela kukumana naye, dzamona ndekha Yesuyo ndekha, maso ndi maso, dzamona ndekha ine Mpulumusiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo ndekha, maso ndi maso, dzamona ndekha ine Mpulumusiyo, dzamona nkhope yake yokongoladi, dzamona ndekha Yesuyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale mtumiki wanu Danieli Muyuda, zochitika masiku wotsiriza. Believer, lero pa 24 February 2023, subtopic zaka chikwi. Ndinako kutsimikizika mtima, mwana Mulungu, kuti mudawerenga zimenezi. Ngati simudawerenge, mudamvapo za zaka chikwi kapena kuti zaka 1000. Loleni kuti tifukule pamenepa, loleni kuti tipakumbe. Haleluya! Dzulo, believer, pa 23 tinakambirana ndipo timakamba za mkwalulo kumaperopero kwa pansi pano, chizunzo chisanafike pachimake chenicheni, chifukwa, believer, zaka 3.5 dziko lino lidzakhala pa chizunzo chopsa kwambiri. Nde chimene Mulungu akonza pa oyera mtima chizunzo chisadayambe, Baibulo ndikuti adzapatula, adzachosa. Oyera mtima ali ndi malo, ana Mulungu ali ndi malo, and malowo adakonza kale. Khristu anatsanzika pa Yohani chapter number 14 nkuwauza kuti ndikupita ku ulendo okakonzakerani malo, ndikamaliza malo amenewa ndidzabweranso. Polawirana kapena potsanzikana ndi ophunzira nthawi imene adali mchipinda chapamwamba, believer, kuli malo. Oyera mtima ali ndi malo, mabeliever ali ndi malo, amene adamkhulupirira Yesu ali ndi malo. Ukatha moyo uno ali mpokhala. Ndiye Baibulo ikunena kuti oyera mtima adzakwatulidwa, osati opita ku church. Ma church members onse adzasala and lipenga sadzamva. Believer, oyera mtima, oyera mtima lipenga ikadzalira adzamva. Oyera mtima, oyera mtima amene akumwalira ndi Yesu lipenga ikadzalira adzamva. Oyera mtima, tikukamba za oyera mtima, mabeliever enieni amene adasenza mtanda wake, amene adazunzika pa dzina la Yesu, amene adapirira, sadayitsanze dziko. Believer, kuchitika dzinthu lero, kukuchitika dzinthu zimene oyera mtima ena, mabeliever ena ansiya Yesu, ayitsanza dziko. Dzikuchita dabwisa: mayi awo asintha liri? Bambo yawawa asintha liri? Adali okhulupirika dzaka 5 zadutsazi, pano simungazindikirenso. Pano mukhoza kumva chisoni. Adali mayi wapemphero, adali mayi wodzipereka, koma zimene kuchita pano ayitsanza dziko, ayitsanza dziko. Auchita monga akudziko auchitira, auchita monga anthu apansi auchitira. Believer, Baibulo inena kuti akadzabwera, phelele ikadzalira, sadzayang'ana kuti udakhala mu mpingo zaka zingati, ayi. Sadzayang'ana kuti udali ndi udindo wanji, aa. Sadzayang'ana kuti unkatchuka bwanji, ayi. Sadzayang'ana kuti unchuma bwanji, aa. Maudindo dzapansi pano, chumachi nchapansi pano, kutchukaku mpapansi pano, kandi chani dzapansi pano, mafumu ndapansi pano, kandi upresident dzapansi pano, unduna wapansi pano, maudindo onse, believer, zapansi pano. Lipenga ikadzalira kwekwe, amene adzamve ndi amene mkati mwawo ali ndi Khristu. Haleluya! Akubwera pompano Yesu, akubwera pompano. And diso lililonse lidzampenya. Sidzidzongozunguzana, ayi, ayi. Ambuye Yesu abwera, ali ku Afirika. Ambuye Yesu abwera, akuonekera, ali mbali ya ku Canada. Zabodza, zabodza. Mundimva? Enati ayi, kuli Mulungu ku Blantyre, koma dziko langa, Mulungu ati, Mulungu ali ku Blantyre, ovala masiki kuopa COVID, ali atali mchipembedzo chawo mBlantyre. Ndiye kudachitika maliro, adali konko kumaliro koko, anthu adawo atavala masiki, aopa korona. Dzina dzindzimatemberero, dzina dzindzimatemberero izi, viwandawanda. Baibulo linakuti diso lililonse lidzampenya akadzabwera iye. Adzayima mlengalenga onga magineti. Lipenga idzalira kwekwe, ati mkati mwa lipenga mudzamveka voice yoyitana, "Idza kuno." Amene adzamve ndi amene ali ndi Yesu. Amene adzamve ndi amene otembenuka mtima, amene adauleka uchimo, amene adasurrender moyo wawo, nasiya zonse, nantsata Yesu, naoneka ngati ombwambwana. Believer, tikamakhala ndi Yesu timaoneka ngati ombwambwana, mbali inakuoneka ngati tidagwa mpapaya, koma sitidagwa mpapaya. Maso athu amaona, mphamvu zoti nazo, koma sitingapanga chifukwa cha Khristu. Ndiye dziko ino imatiseka, kutiona ngati ndife ombwambwanirako, kuoneka ngati wotsalira, kuoneka ngati achimidzimidzi, zochitika zathu za m'munsi. Khayala ikadzalira padzadziwika wanzeru ndani, wophunzira ndani, wozindikira ndi uri. Chifukwa chodziwika nchoti ana Mulungu ali m'malo, ana Mulungu ali mpokhala. Tate wathu adzabwera nkudzatilandisa ku chizunzo. And tikangoti takwatulidwa, dziko lino lidzakhala pamavuto, pamavuto opi, chifukwa zinazi sizikuchitika. Ana yawe ali pa dziko pano, Ayuda akali pa dziko pano. Tikuyenda limodzi na Mulungu. Pa dziko olo pa pamudzi pakachuluka anthu opemphera, Mulungu amachitira chifundo chifukwa ana ake paderalo. Mukamawerenga amene Mulungu amafuna aonongere Sodomu ndi Gomora, ndi amauza mithenga kunena kuti kumeneko mukapeza oyera mtima okwanira 10, sindiononga mudziwo. Akangopezeka 10, mudzi sindiononga chifukwa cha ananga 10. Kuteko ngati dziko ilipobe chifukwa cha ana Mulungu, ngati Malawi ikukhalabe Malawi lero, Malawi muno muli ana Mulungu. Ngati Mozambiki kapena kuti Afrika ikukhalabe mpaka napano, tamvera, chifukwa cha ana oyera mtima ali mdzikolo. Mulungu akuchitira chifundo chifukwa cha ana ake. Mukapezeka m'mudzi, padera pakapezeka oyera mtima, kandi pa chipembedzo kapena pa gulupu pakapezeka oyera mtima 10, Mulungu amachitira chifundo gulupuyo kaya ministryyo chifukwa cha oyera mtima. Koma akasowekapo, ku Sodomu ndi Gomora adati akakhala mmodzi, kanchosene ndiononge mudzi. Haleluya! Believer, ndimafuna ndikulimbikitseni. Zinthu zina zikulongosoka chifukwa cha inuyo kumeneko, moti inuyo mukadzangoti mwachosedwapo, padzakhala chizunzo choopsa. Ndilizakhalale ku dziko langa, makampani ena akuyenda chifukwa cha ana oyera mtima akuweka konko. Ndiye Mulungu akuona kuti ananga kugwira ntchito kuno, ananga mchere kupezeka kuno, madata kuwapeza pamenepa, ntchito ya yawo ikuyenda. Pa ntchito iyi kakampaniko kakuyendabe bwinobwino, koma oyera mtima kangochoka, chikampani chanu chidzafa. Ndimati ndinene ndinu mabwana, mwalemba anthu otani? Munthu mukumpanga interview akuti, "Ndili mchibaba." Bwanji kumva kununkha chamba musamulembe? Agwesa kampani, mudzilemba oyera mtima. Akamabwera kuchita kumva kuti ngwapemphero, mukamfunsa funso yayamba iye nkumati ameni, kenako nkudzayankha, kenako mukafunsa achiri nkumati haleluya, kenako nkudzayankha. Mudzidziwa kuti tikulemba othandiza amene adzigwira ntchito komanso zathu zitetezeka. Bwanji mukulemba anthu opanda Mulungu? Bwanji mukulemba anthu opanda chidziwitso, anthu opanda kuyera mtima? Haleluya! Nimafuna ndichenjeze dziko langa. Yesu akubwera, Yesu akubwera, patalike pafupike, Yesu akubwera. Ende akabwera ulendo umenewo akudzatenga oyera mtima. Mukhalebe oyera, mukhalebe woyera, musachoke pamaso pake, mukhalebe oyera mpaka chimaliziro, mpaka palipenga, musungebe chiyelo, musachoke pamaso pake mpaka nalipenga ilile kwekwe. Sungabe chiyelo. Tidzoneka umbwambwanirako, tidzoneka ngati anthu opanda tanthauzo, tidzoneka ngati anthu otsalira achimidzimidzi, achinsanjansanje, amtchiremtchire, koma tikudziwa chimene tikuchita ndi utchire wathu. Ikadzalira lipenga kwekwe ngati mageneri, kakumana ndi Ambuye mlengalenga. Ndi malemba kuti chomwecho tidzakhala ndi ku nthawi zosatha, tikakumane ndi achina Danieli. Ndi ma comment adzulo, ei, oh haleluya, ambiri anadusa kwa Danieli. Kaifa choti tikukambena za Danieli kasi ndikudziwa ena mwayiwala, ena Abrahamu, wina ati ndifuna ndidzamuone Yudasi. Mukampeza kutiko Yudasi Iskarioti? Mmawerenga mawu a Mulungu, adadzimangika ekha kudzigwesa pansi kuphulika. Ambuye Yesu anakuti kula kudali kwabwino akadapanda kubadwa. Ndiyo mfumu mukachitsa ndi Yudasi kuti mukatani? Mukapangane nzeru za chiwembu bwanji? Mufuna mukaphunzitsa chani mwa Yudasi? Oh haleluya! Ha, ndikufuna ndidzafunsa Yudasi chifukwa chani udakonda ndalama kwambiri. Mukampeza Yudasi umene mfiti itu kulibe uku, mbava sizikapezeka uku, anthu achinyengo sakalowa. Okhawa amene adachita chinyengo nalapa, natembenuka mtima, iwo akalowa. Yudasi adazikhweza, angapezeke mulakalaka Yudasi zona? Ena ndifuna ndikaone mfumu Herode. Herode mwina ngati analapa kapena paja sitikudziwa zonse ife, koma Herode ali nawo mmenewu. Haleluya! Ena tikoma Yobu, ena tikoma Josefe. Ambuye alemekezeke. Ndikutsimikizireni, phwando la mwambali imeneyi sidachitikepo mkale lonse. Tikadya, tikanjoya, phwando limene Yesu akonzera oyera mtima ndopambana kwambiri. Believer, ine ndimafuna ndichite kudandaulira dziko langa: mkakamireni Yesu, kuli phwando, kuli kunjoya. Mkakamireni Yesu, kuli mtendere. Mkakamireni Yesu, kuli zabwino zimene dziko simudazionepo. Mkakamireni Yesu, kuli moyo wosatha umene sudaonekepo. Believer, ndimafuna ndikutsimikizire lero, tikukambena kuti zaka 1000, anthu yawo akukwatulidwawa, anthu amenewa phwando likatha adzalamulira ndi Yesu mdziko lino kwa zaka 1000 pa dziko pano. Mukamati koma mbale yakhala ena zaka 70 kumtundu kwanu, mukati kuli nkhalamba ngwa zaka zingati? Zaka 90, 102, sakupambana 120. Ngati ilipo gogo imene kumeneko, ndekuti ngochepa m'Malawi muno. Koma tamverani, oyera mtima adzakhala ndi moyo, adzakhala akulamulira gawo loyambirira ndi Yesu Khristu zaka 1000. Ndimafuna ndikutsimikizeni, okondedwa omvera, ichi: mkondeni Yesu, mulandireni Yesu, mpembedzeni Yesu. Tikakwatulidwa ife kupita kumwamba, Kaya tidali nkhalamba, ukangokwatulidwa kusintha matupi a ulemerero, unkhalamba wonse umatha. Kaya diso limodzi idali yosaona, ukangokwatulidwa kusintha matupi, umakhala m'maso onse pompopompo kuwala. Nkhalamba zonse kulibe, olumala kulibe kumparadizo, wamwendo umodzi kulibe kumparadizo, wochoka nsana kulibe kumparadizo, wamisala kulibe kumparadizo. Tonse tikakhala ngati anyamata anzaka 18, wothamanga wosatopa, anyamata okhaokha, atsikana okhaokha. Wina ndikukamba pano ndi gogo, zaka zake 80. Tamvera gogo, nkakamira Yesu. Ukafa choncho ndi Yesu, ukadzadzuka udzakhala ngati mtsikana, mtsikana wamphamvu zake, wothamanga wamphamvu zake. Wina ngolumala, kuyendera pa njinga ya manja. Tamvera, ukamwalira uli ndi Yesu, kulibeko njinga kumene kuzokankhanaso, udzakhala lungalunga. Koma kugahena, kugahena, wadiso ibodzi akakhalanso diso limodzi, wopanda miyendo akalira ndi moto wopanda miyendo be kugahenako. Mundimva? Wotchoka nsana akakhala kumuyaya ndi kutchoka nsana kwake iko kugahena. Believer, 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 apa simungamulandire Yesu. Ena mudachita ngozi, ena mudabadwa miyendo mulibe, ena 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 manja mulibe, ena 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 maso simumaonanso. Ah. Masukulu amene mudaphunzira, masukulu aja a blind, blind okhaokha. Ndikukamba ndi ena, ndikukamba ndi ena olokulankhula samatha, olokumva samatha. Ena ndi abale anu, akamwalira ali ndi Yesu, tamvera, kumparadizo, ku ulemerero, paphwando apa, aliyense adzakhala wolankhula, walilime lakuthwa, aliyense adzakhala akuona, aliyense adzakhala akumva. Ku paradiso kumwamba kulibe gonthi, ku paradiso kumwamba kulibe olumala, kulibe. Chimanimvetsa chisoni munthu kuyenda pa njinga yamanja kuchimwabe, huh? Sungazimvere chisoni munthu ndi wolumala kuchimwabe, ndikuti udzakhala wolumala mpaka nakalekale, olumala mpaka nakalekale. Zokhudza kwambiri. Pa tebulo yanu mukadzakhala ndi Petro, pa tebulo yanu mukadzakhala ndi Stefano, pa tebulo yanu mukucheza ndi Joseph, pa tebulo yanu muli ndi Mfumu Davide, pa tebulo yanu muli ndi Mikaya, pa tebulo yanu muli ndi Eliya ndi Elisa, pa tebulo yanu mukucheza ndi oyera mtima, mafumu omuopa Jehova, china Josiya, muli pa tebulo yanu. Baibulo inena kuti oyera mtima onse adzapezeka pa phwando limeneli, olapa onse adzapezeka pa phwando limeneli. Kudzakhala kusangalala, kudzakhala kumwerera, kudzakhala kudyerera, kudzakhala kusangalala kopya. Haleluya! Mkaka ndi uchi. Oh, haleluya! Apa pamandilimbikitsa, ndimamvapo kukoma kwambiri. Tidzaonana kumeneko maso ndi maso, paphapha paphapha paphapha. Mzawo amene makhamuka naye pa foni uja, akamwalira ali ndi Yesu, paphwando mudzakhala nonse. Mbale, kodi ndiwe ati? Tidzanena nthano, tidzakumbusana, tidzakumbusana mmene tayendera kolalikira, mmene ife taululukira, kuuluka kala tikatumikira uko, ena kuuluka kupita ku America, ku Brazil, masiku ochuluka muli kumeneko. Padzakhala nthano, kukambirana. Haleluya! Phwando likatha, mundimva na Mulungu, china chimene chili chosangalatsa kwambiri ndi ufumu umene tidzapasidwe ndi Yesu Khristu kulamulira dziko lino pa zaka 1000. Buku la Chivumbulutso chapter number 20, oh haleluya, imatifotokozera za ulamuliro umenewu. Oyera mtima adzalamulira pamodzi ndi Yesu pa dziko pano. Oyera mtima adzalamulira pamodzi ndi mbuye wawo pa dziko pano. Pali mavesi ochuluka okamba zimenezi, okamba zimenezi. Ife tidzalamulira pa dziko pano Khristu akadzabwera ku dziko lino lapansi pamodzi ndi mpingo wake. Mawu ochokera ku Chivumbulutso 19 verse number 11 to 16, verse 8, komanso verse number 14, Yuda chapter 1 verse number 14, akuti, "Wadza Ambuye ndi oyera ache 10,000. 1 Tesalonica verse, chapter 3 verse number 13. Ana Mulungu, mudamvapo za zaka 1000 izi. Zaka izizi ndi zaka zimene mpingo, kapena kuti mabelievers oyera mtima, adzalamulire dziko lapansi. Haleluya! Nthawi imeneyi, zaka 1000, amene akulamulira panowa ulamuliro wawo udzatha, adzalamulire oyera mtima. Mizinda yathu, believer, ndimafuna mudziwe pamenepa. Kodi mukudziwa dziko lino ziwanda zikulamulira? Dziko lino zimene zikulamulira ndi ziwanda, mizimu yoyipa. Mataunimu, kunja kwa dziko, zimene zikuchitika, ziwanda zili balala, ndi zimene zikutenga mbali kuphana, njilu zimene zikuchitika. Mizimu yoyipa ndi dyerekezi, dyabu, Satana ndi amene akulamulira pa dziko pano muzochitika zochuluka. Now, mu zaka 1000 Satana adzamangidwa. Chivumbulutso chapter number 20, mawu otsogolera: Satana womangidwa zaka 1000. Satana adzanjaridwa zaka 1000. And Satana akadzangoti anjaridwa, akadzangomanga Satana, ziwanda zake zonse kunjaridwa, chimene chidzachitike pa dziko pano, padzakhala bata. Believer, ndimafuna mumvetse bwino kwambiri. Zaka 1000 zimenezi Satana adzamangidwa. Akadzammanga Satana ndikudzamtsekera mprizoni, ndipo adzamuza kuti usanyengeso, usanamizenso, usachitenso choyipa, ndikumtsekera mmenemo kwa zaka 1000. And Satana akadzangoti amangidwa, dziko lonse lapansi oyera mtima adzalamulira. Sipadzakhalanso zophana, sipadzakhalanso matenda, sipadzakhalanso zingozi, sipadzakhalanso zopweteka. Chidzakhala nthawi ya bata ndi mtendere. Chilengedwe chonse chidzamasulidwa pa dziko lonse lapansi. Chiyanjano chidzakhala chilipo, mtendere udzakhala pena paliponse. Why? Satana amangidwa. Nimafuna ndinene kwa oyera mtima, Satana adzamangidwa kutsogolo, kosati panopayi. Ine ndamvapo anthu akupemphera, "Tikukumanga, tikukumanga mu dzina la Yesu." Simungammange, chifukwa chodziwika, mbava ikamangidwa, kutsekedwa mpulizoni, ndiye kuti kudzikoko kapena mmudzimo mbuzi zimaberekana, sizimabedwanso. Mbava ikamangidwa, ndiye kuti zinthu zikhoza kugona panja osabedwa. Akatsekeredwa mbava, mudzi monse mamati, "Ehe, mtendere chatsopano, zakudya zathu, ziweto zathu zisungika." Olatamva anthu kuti mbava ija anthu ayimenya, iwotcha moto, amanguti ziko mifasi idzabanso. Satana pano simungammange. Eni mapemphero amene muchedwa nawo, chifukwa Baibulo sadatiuze choncho kuti mummange Satana, ayi. Wadzamanga Satana ndi Yesu. Inuyo simungathe kummanga. Ndikukamba ndi inuyo, kandi nodzodza bwanji, Satana simungathe kummanga. Mapemphero kwambi, "Ndikukumanga, ndikukumanga," mumangolankhula, simungammange. Koma malemba anena kuti mkanizeni Satana ndipo iye adzakuthawani. Tinkanize mabanja mwathu, tinkanize maofesi mwathu, tinkanize ku ministry yathu, tinkanize. Tikamuza kuti choka, iye amachoka. Tinkanize mwa ana athu. Tikamapempherera ena amene amangidwa mziwanda, tikamati "Come out," ndikuti tikunthamangisa, tikunkaniza, iye uja amachoka. Koma sitingathe kummanga. Wadzamanga Satana ndi Yesu. Zingwe zake ali nazo ndi Yesu, matcheni ake nawo ndi Yesu. Akadzamanga Satana, dziko lapansi lidzakhala pa mtendere. Mundimva ka? Mawu Mulungu akunena kuti Satana akadzangoti anjatidwa, akuti mbulu idzasewera pamodzi ndi chani? Ndi mwana wa nkhosa. Zinthu zimene zimadana, khoswe ndi kati, sayanjana. Koma kuti Satana akadzamangidwa, atadzakhala pamodzi nkumadyera limodzi popanda chovuta chilichonse. Buku la Isaiah chapter number 11 verse number 6 to 9: mbulu adzakhala pamodzi ndi mwana wankhosa. Ndi nyalugwe adzagona pansi ndi mwana wa mbuzi, ndi mwana wakuyamwa adzasewera pauna wa mamba. Mudziwa, pakati pathu ife pali udani ndi njoka. Mudzangomva mwana njoka ya muluma, zibambo njoka ya muluma, udani. Satana akadzamangidwa, Satana, mwana woyama oyamwa ndi njoka ya mamba adzasewera limodzi osalumana. Bambo ndi njoka ya songwe palibenso kuphana. Chilengedwe chidzakhala pa mtendere, mbuzi ndi nyalugwe pa mtendere, dziko lidzakhala pa mtendere. Kutsokomola konse kudzatha, asima yonse idzatha, COVID yonse idzatha, HIV idzapita, kutsegula mimba kudzatha, malungo adzapita. Zaka 1000 zopanda kutsegula mimba, zopanda kutsokomola, zopanda kuminamina. Pano bwanji mahandikachifi m'manja, mpi mpi mpi, mphuno zikutentha ndi kumina, pakhosipa pakhosi pakatsokomola kusakudabwa, chifuwa chovuta pakana pa pa pakati kachi kachi kenako pa krrr, pa zimarenda thupi. Wina ndikulankhula pano thupi lonse langochokachoka, angomva kuphwanyaphwanya, kupweteka kwa mutu, kupweteka pakhosi. Kupita kuchipatala kuyeza, madokotala kuti matenda mulibe, koma kumva kupweteka. Zaka 1000 Satana kadzanjaridwa, padzakhala palibe matenda. Zaka za mtendere, zaka za mtendere. Tidzakhala ife tikulamula pamodzi ndi Yesu, tidzakhala ife tikulamula dzikono pamodzi ndi Yesu. Buku la Akorinto imatitsimikiziranso zimenezi, chapter number 6. Kodi simukudziwa kuti mudzalamulira dziko lapansi? Simumadziwa zimenezi? Ndinu mafumu iniyo, ndinu mfumu. Oyera mtima ndinu mafumu odzalamulira dziko kwa zaka 1000. Sitikukamba zaka 100, aa, kupambana zaka zimene agogo anakhala moyo. Amachita kukunyadirani, ananga ine ndadya ma Christmas ndi angati? 90. 90 ndi chani? Oyera mtima kuchokera day ya mkwatulo, day imene ife tidzabwere pa dziko pano nkudzalamulira zaka 1000, zaka 1000, nthawi imene nkuri ena amene sadakwatulidwe aja ali pa dziko panobe, ena nthawi imeneyo sadaukebe m'manda, ena nkuti ngati aponyedwa kale mgahena, ena kuvutikabe ndi moto, pamene oyera mtima ali pa mtendere ndi Yesu zaka 1000, akulamulira dziko zaka 1000. Ndilimbikitsa dzitumiki kuli zaka 1000. Lolani dzina dzidzitiduse. Kuli zaka 1000, asiyeni alamulire. Kuli zaka 1000, asiyeni atipondereze. Kuli zaka 1000, asiyeni kuti anjoye nthawi yawo. Zathu zikubwera, zaka 1000 zimene tidzalamulira dziko lonse lapansi ife ndi Yesu wathu. Believer, ndinu mfumu iniyo, ndisini munthu wambayi. Ndipo lero tikakumana tipasane moni umene, "Mfumu muli bwanji?" Tikukamba za ufumu wa zaka 1000. "Amfumu muli bwanji? Amfumu muli bwanji? Amfumu muli bwanji?" Atikapena ena zakhala ma paramount. Mafumu inu oyera mtima ndinu mafumu odzalamulira dzikoli. Oyera mtima ndinu mabwana ndi Yesu wathu dziko lino, kulamulira dziko lino zaka 1000. Adzanjaridwa mdierekezi wobweresa imfa, adzanjaridwa. Akuti dziko lidzakhala pabata, opanda nkhondo. Pano bwa a Ukraine, awo athidzimulana, uko chivomerezi, a uko uko kukuchitika zotere, cyclone, paka nati chana Freddy, mdzimayina pwirikiri zosamveseseka, ana ati gombe pwirikiri. Zaka 1000 opanda chivomerezi, zaka 1000 opanda ma floods, zaka 1000 opanda marenda. Ende zikatha 1000 izo, adzammasula Satana. Akadzammasula, atadzachita nkhondo ndi oyera mtima, ati pomwepo moto udzatsika, kenako ndikudzamgwira kunjata, kumponya ku moto, ku gahena woyaka. Atadzakhala kumeneko ku nthawi zonka muyaya. Ziwanda zonse zimene zidantsata iye, kuzinjata, mizimu yoyipa yonse, kumponya ni mbuyawo Satana ku gahena. Kenako adzayang'ana tsopano, mabuku atsegulidwe. Anthu amene adalembedwa m'buku la moyo, akapezedwa mayina awo, kupita ku paradiso. Aja amene mulibe mayina awo, kuwasakaniza pamodzi ndi Satana ku nyanja ya moto. Ati kumeneko kudzakhala kulira ndi kukukuta mano kwamuyaya, pamene woyera mtimawa adzakhala ndi Yesu akulamulira zaka 1000 zitatha zija kwamuyaya. Sikudzakhalanso chovuta kwamuyaya, Yesu ndi oyera mtima kwamuyaya, pamene oyipa onse, onse ochita phada, adzakhalanso gahena kwamuyaya. Ndimalize ndi mfundoyi. Moyo wa munthu ngwamuyaya, ndiye umuyayawo uli ndi malo awiri. Kodi umuyaya wanu mukakhala muli kumoto? Umuyaya wanu mukakhala muli mparadiso? Moyo wanuwo sudzafa. Mukamalira pano, mudzauka. Mukauka ku chiweruziro, mukapezedwa m'buku la moyo, mudzapasidwa, mudzaperekedwa ku moyo wosatha. Koma ngati dzina lanu mulibe m'buku la moyo, pompo pompo akuti adzakuponyani ku gahena. Mudzakhala kumeneko pamuyaya, kulira ndi kukukuta mano forever, pamene oyera mtimawa adzakhala ndi Yesu akudyerera, akusangalala pamuyaya. Ndimati ndidandaule, simungafune umuyaya uwu, ocheza ndi Ambuyewu, okhala ndi Ambuyewu, wamtenderewu? Moyo umenewo sudzafunikanso te fertilizer. Kulibe koponi, moyo wamtendere kumeneko. Ndikupempheni, mulandireni Yesu, akubwera pompano. Dzimaoneka ngati tikungolankhula, koma akubwera. Loleni tisane pamenepa. Ndikupita kona lina la munda, malire ndi Mozambiki, chakunsanje, timati kuchididi kumeneko. Fire, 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 fire! Tikumanenso pano Mande. Pastor Juma Juwado ndi abusa ena, tatengani malo anga akumamawa kuno. Tikumane Lolemba. Haleluya!